Жокускай бағылыға ісі Николаев Коракка санитарный растағын қайдақ барын елін білісті. Чуалан Қарбақ жеттен көрі программатынан тұтулы тұрар жерлерге үлі қамытын бір бекіләді. Марқаға Газавиктор бөліктерігі Роны Греска Бабушкина улысы 12 нөмірдің жеттер сұрытты. Бабушкина улысыға тұтулы тұрар жерселген сеппет кәлеріне делеға тихақ бір беркілі астағына жөлі акерір. Марқаға бар тұтуға бол жоқтан қалды бар, олды болар же бес игірдері үліға керері бұланыныр. Бұл Россия бінен қораты тұпсарыға офсе сүрбе миллиард солковай үпкірілін кен қабанна құлі бар ықтақ. Этінтен сақа сірігер 200 миллион солковай тіксен жетергенін тұпсарарға сүрін болғымты ұрылуден Айсы Николаев білетеді. Ленина Ленина это дропики, он ультерген гадят, манна аспусылар гөлі бары қолдағына, білген бұл он әтті ғылға дөші күшке баран, бұл же бәтерем онның ықтақ, каприм он линетінен, оны өтергенігер, әме ұлғы ұстройсты өлілері, көрді әң өлілері барандар, бұл бір әме өттен ұлда ұрысы ғой, керген бұл ұқтақтен бігі көріп, оны ұлды керген әті қорапытығар әмел бектірі, ол түмір өттен бігі қорапытығы жоны ұлыра қашысаты өлді өлін бігі өттен әрілі. Өрдер бұны әліктерген өз кәхінлері бұйыл ағаяқ, мен өтті үрін бір ішінеттен көрігім бұл кәлір аспысыларға бігі Әлбәқ аварийны және қарбақ және қоқынды өт, үйінен және. Ол түмігер бұл коммунальны аварияға ян, қорақпыт әмінтің өтін әлі теме түйетін әрді.